Ay, anong ginagawa ng kamay mo, Luke? Ha? Anong ginagawa niyan, ha? Jay, wag! Oh, one? Yan yung version mo ng close open, Luke. Ha? Tayo. Stand up. Oh. Paano yung version mo ng close open? Close open. Close open. Close open. Sampal mo si kuya. Sampal mo si kuya. Ay. Close open. Half nga lang. Half. No. Half lang, baby. Oh. Ano nangyari? Oh, close open. Ano ba yan? Oh, love yan si Papi, no? Love yan eh. Close open. Ang kulit. Oh, close open. Ano ba yan, anak? Ano yung bago mong mannerism? Yan o. Close open. Sabi niya, half pa lang, mama. Half pa lang, ha. Oh, close open. Close open. Sa tiyan pa ni Papa Biboy. Tayo, nahihirapan naman yan. Tayo naman yan. Oh. Close open. Close open. Ang daming nakasampay. Ang daming nakasampay sa likod mo, anak. Oh. Close open. Ang close open. Look, lumala ko yung butas na nose. Patingin nga. Ay, naka. Close open. Close open. Ay, kuyang payatot. Tapos dyan. Nandiyan ka na naman, ha. Kuyang payatot. Tago na. Dali, kiss. Kiss. Wag. Ay, very bad. Close open na lang, anak. Close open. Naku, nainis na. Close open ng close open. Close open ng naiinis. Naiinis naman. Oh, close open ng close open. Close open ng close open. Close open. Close open. Close open ng close open. Look, ba't tinitingnan yung pata ko? Anda ba kasi ni Mami? Ay, nakita lalo yung sinampay ni Mama. Ano? Oh, close open ka muna. Close up. Dali, baby. Close open. Half lang, half. Close open, dali. Close open ng close open. Nako, ano kinuha mo, MJ? May IC? Oh, again, ha? Look, bye-bye na. Bye-bye, Luke. Bye-bye. Smile mo na kay Mama. One smile for Mama. Smile. Bait yan eh. Ang bait lang yung batang yan. Oh, hindi ka ba gutom? Busog pa, anak. Oh, dali. Subo nga, subo. Wag. Subo niya. Oh, ano? Uy, pa-flashlight niya yung yung face niya. Ang galing ah. Pa-flashlight niya yung ears niya. Ay, subo. Bawal. Bawal naman. Ay, wala na.